No nii, nüüd Metsavänna talu peremees Meelis Mõttus, et sina elad päris siin kohe Läti piiri ääres. Et kuidas see Eesti aktsiisipoliitika on mõjutanud nüüd seda poodi siin või sinu kauplust? No meil on läinud nii hästi, et see on meid hästi mõjutanud. Et meil ehitati siia uus tee ja siis kui Alko 1000 tuli sinna appe siit 4 kilomeetri kauguselt, siis hakkas siit oluliselt rohkem rahvast läbi sõitma. Meie ja kui eestlane seal Lätis hoiab viina pealt raha kokku, siis tuleb Metsavänna poodi siit 200 grammi 12 euro eest. Ei ole enam palju välja maksta, kui sul raha on Lätis kokku hoitud. Lisaks sellele on siin neid potentsiaalseid kliente, kes siit mööda sõidab ja kinni peatab, neid on oluliselt rohkem kui vanasti oli. Kui me müüsime siin paar aastat tagasi 4 liitrit või 3 liitrit piima nädalas, Kaja tellis Ahemevis Võrust kaup toodi 3 liitrit nädalas, siis praegust on niimoodi, et me müüsime suvel keskelt läbi 125 liitrit nädalas. Seda piima. Oma piima, ise pakendatud. Lisaks sellele me teeme siin sõira, siis juustusid erinevad. Ja kõige parem ongi see, et inimesed tulevad siia, saavad neid juustusid maitsta, annavad oma kommentaari. Ja nüüd ongi meil asi 2 aastaga siin nii kaugele jõudnud, et me teame, millist juustu eestlased eelistavad. Praegusel juhul on see sõir, mis hästi läheb, ja on raklet ja suitsuraklet. Ja nii, et me teemegi täna rakletti, suitsurakletti, Euroopas nimetatakse seda persaiiniks, aga meil on ta lepasuitsuraklet. Ja on praegu hetkel selle aja jooksul paari aastaga oleme me siin aru saanud, et see on nagu eestlaste lemmik, mida meie nagu teha tahame hakata. Teeme veel tommesid ja muid juustusid ka siin katsetame, et see on nüüd selline koht jah, et meil on ta abiks tulnud. Aga see piim on, ma saan aru, nüüd nagu sa ütlesid, Baltikumi kõige parem piim või? No vaieldamatult, sellepärast, et meil on ainukene ökorobotlaut Baltikumis. Igast nisast tehakse iga lüpsi ajal 4 analüüsi. Kui 1 analüüs ei vasta nõuetele, läheb terve udara piim vasikatele. Et varem ei ole sellist tehnoloogilist võimalust olnud. Meil on ta nüüd olemas ja meil pakendamisliin, mis on sealt samast robotist 10 meetri kaugusel. Vahepeal on jahuti, pakendamisliin on pouch number 1 maailmas. Soomest Elektra liin, viimase peal kile, hästi keskkonnasõbralik pakendamisviis. Sveitsis on selle sama Elektra lehe pealt saab lugeda. Sveitsis on sõltumatud uuringud tunnistanud selle pakendamisviisi isegi loodussõbralikumaks kui lahti see piima müügi. Ja meil on ka nüüd niimoodi, et me tihti peale, alguses me müüsime siin lahtiselt, aga nüüd me toome isegi Metsavänna tallu juustu tegemiseks, isegi kile pakendites selle piima sisse. On keskkonna sõbralikum kui lahtiselt, siis ei kuluta nii palju pesu vette ja nii edasi. Ja see liiter maksab 50 senti? See liiter praegust siin maksab 50 senti. Ja kui keegi suudab maailmast googeldada sellise ökomärgiga, selle rohelise Euroopa Liidu ökomärgiga piima, kus liitri hind on odavam ja ta on pidevalt müügil, siis ma toon 1000 liitrit ise tasuta koju kätte. Et kui on võimalik Euroopast kuskilt leida. Ma ei räägi turust ja üksikutest tehingutest, aga sellis, kus on aasta läbi müügil Euroopa Liidu ökomärgi kandev piim, mille rasva sisaldus on üle 4,2, siis ma toon 1000 liitrit tasuta piima kätte. Võite googeldada või otsida. Paljud küsivad, et miks ma nii odavalt seda piima siin müün ja ta ainult 50 sentiliiter. Aga ma müün Võru kombinaati 34 sentiliiter. Ja ma tahan, et kohalikud inimesed saaksid sama suurt rõõmu tunda odavast piimast, nagu Soome firma, kes mu käest piima ostab. Et rohkem ei olegi seal. Aga siis rääksid veel seda, et tänu sellele nüüd sellele Alko 1000, mis siia apesse tuli, et sul on võimalik nüüd hakata oma piima siis, mida teised poed ei tahtnud sisse võtta, et nüüd on sul võimalik hakata seda müüma. No põhimõtteliselt need samad mehed, jake selle Alko 1000 siia tegid, need samad mehed on nüüd Eestisse teinud 2 poodi. Kas ma ei tea, kas ta on Alko... Kaks tavalist toidupoodi, üks on Tartus, üks on Valgas, üks on Võrus. Ja nemad ka nägid seda piima siin ja nad võtavad selle piima müüki ja lubasid vanna selle piima ime odavalt.
imeväikse juurdehindlusega 8-20%, et see piim on praegu siin 50%, aga ta võib tulla varsti 65%-ga nendesse poodidesse, mis siis on Tartus, Valgas, Võrus. Nad lubasid teha imeväikse hinnaga, nad lubasid põllumeestele vastu tulla ja võtta sinna see piima müüki. Ma usun, et nad teevad seda, nad lubasid seda juba lähiajal teha. Et eks aeg näitab, aga no, suur kett. Mul näiteks ühel Eesti suure ketil oli põhjus see, miks ta meie piima müüki ei võtnud, oli see, et meil oli krediidireiting kehva. Ma ütlesin, kuidas meil saab olla krediidireiting hea, kui ma 2 aastat tagasi pidin piima alla oma hinna müüma. Kui piima hind kukkus 42 sendi pealt, 3 kuuga 19 sendi peale, et milline hiromant siis oleks suutnud enda krediidireitingut üleval hoida. Et ma ei saanud seda teha, et see ei ole tegelikult normaalne põhjus ära ütelda, et sa ei võta piima ketti müüki. Aga Algo 1000 võtab ja või need, no, see kett, ma ei tea, mis tal Eestis nimi on, ei ole vist Algo 1000, aga samad mehed on, et igal juhul, kui nad seda juttu reaalsusega kinnitavad, siis igal juhul müts nende meeste eest maha.